Nyob zoo thaum sawv ntxov tsoom saib thiab mloog sawv daws. Tag kis no kuv yuav los qhia ib qhov kev paub thiab ib qhov kev ntseeg rau peb sawv daws. Leej twg ho nyiam los ho muab coj mus kawm mus siv seb puas pab tau yus li cas. Ho yog tus tsis nyiam los tsis siv los yeej tau na. Tab sis kuv cov me nyuam uas kuv yug, kuv xav thov kom nej ua li nej txiv, vim rau qhov nej txiv ua lub neej kuj tsis luaj twg, kuj muaj noj muaj haus raws li siab xav, ces nej txiv ua li cas ces nej yuav tau ua li ntawd. Txhua txhua tag kis npaj ib lub phaj dawb dawb nrog rau ob lub qhua dawm, thiab ib tug theem qhais thiab ib lub tshuaj, nrog rau ib khob dej huv huv. Khob dej no txhob muab hliv nram xeej os. Khob dej no mas yuav tsum yog cov dej uas yus haus na, cov dej huv huv uas yus haus qhov ntawd. Ces koj tsis txawj dab tsi ces koj ua li no, ces koj muab tso rau ntawm koj lub rooj noj mov ib yam li lub no na yom, peb lub rooj noj mov li no na. Ces koj muab tso ntawm lub rooj noj mov li no. Ces ib hnub koj pais ua hauj lwm ib hnub los txog, ces koj muab cov dej no hliv hauv xeej thiab koj muab ob lub qhua dawm no coj pais cia rau hauv ib lub taub. Ces koj ua ib xyoos txwm nkaus ces koj nqa coj mus pub rau hauv ib lub koom haum twg los tau, pub rau leej twg los tau. Feem ntau mas coj pub rau hauv cov koom haum, ces koj txhob suav cov nyiaj li na. Koj nqa tag nrho, koj muab hliv rau lub hnab ces koj nqa tag nrho cov nyiaj no mus ces koj hais rau lawv hais tias kuv tsis suav, es nej suav tau puas tsawg no ces nej mam li qhia tus leb rau kuv xwb. Ces lub koom haum ntawd suav tau li cas ces nws mam li sau ntawv los yog hu tuaj qhia rau koj. Tus tswm ciab qhov no nws txhais tau hais tias txoj kev kaj lug pom kev. Cov nyiaj qhov no txhais tau hais tias cov nyiaj uas yus khwv tau los nyob hauv vaj hauv tsev. Lub tshuaj no txhais tau hais tias yog lub tshuaj uas tso rau qhov no ces ua rau yus tsis muaj mob muaj nkeeg. Cov dej no ces yog cov dej dawb huv uas yus haus los txhawb rau yus lub cev. Lub tais no ces yog lub tais thov nyiaj thov txiaj thov koob thov hmoov coj los tso rau hauv no. Es qhia li no rau nej, yog nej tsis txawj no ces nej ua li no xwb los yeej zoo na. Es qhov no yog qhov clip thib ib es kuv qhia rau nej li ntawd. Peb mam sib ntsib dua clip thib ob. Nyob zoo nej sawv daws, ua tsaug.